Remo Soninko, Soninkan xamu kano, watini kise ŋa xa kamma, axa ga duna lo lo, watini axa nan bisimilla, axa émission noxondi, émission be gani, émission Soninko ŋa, Africable Télévision pankan killen kamma. Nangemu dimasin kota ŋa sa, hibe gani octobre n xaso, a ken 16 ŋa, inchallah. Wa Africable noxondi, lenki o masalanŋe soro hilli, masalanŋe yani, sere be go maxa lenki, sere tuyinte yani émission ke noxondi, ken gani Soninkara Dahaba Sibi. Dahaba, salam alaikum. Wa alaikum salam. Samasa kise ŋa kamma. Ndan kuɲi, na kuyine tengene kati o fayindano coko fumantonŋa. Inchallah. Africable fankan killo kamma. Inchallah. Ken ɲa ni sa, o wa émission noxondi lenki, lenki o ga taxunu hibe kamma sa, ken ni xarancuge. Soninkan xannen di, xarancuge, a daru, a da lenki, ken ŋa ra giri no ŋa, hibe gani Soninkara Dahaba, a da xarancugi lagare be bagandi, ken toxon gani Xenxo Biren Dangi. O wa ken xa terinkana, na xoti dantantu, xotu dantanto wutu ken noxondi, na kun pacari, a wa plateau ke noxondi. O wa tini xa nan bisimilla, émission Soninko noxondi. Bien. Dahaba. Naam. O wa émission Soninko noxondi. Moxo siri. O wa sehene xarancugen kamma, daru da lenki. Saro bila daga no ŋa. Yeba. An ga ra sugi lagare be bagandi, ken gani Xenxo Biren Dangi. O wa mulla na ke kiyandi o fayindano ŋa ke waxati ya. Xenxo Biren Dangi. Xari o na ŋulli ti sikke, Xenxo Biren Dangi. Xari o na ŋolli ti sobe, gol ɲambire na moxo firi. O no yaxu ŋuɲi ti suxe, na gesundi dokkon cembendi ti dukite, o na finkintanterenden cu wara, o yi menu na du kanda. O no xannen xara, xaranbalaxu ŋedi juppen na moxo toni. Xiben di lenki suɲa xenxene, xumbene an na ɲa falla maxan toxayi xoy xoxe, mannari logge do menun batten ŋa xosumalle. Soninkara do toxi kite, gelli daru ma lenki. Politikin do xonnaxun do kanun kara xo Israël do Palestine. Kota sume xetunde WhatsApp do TikTok. Bulli kiton cu jege keta, me haybande batuntaxu, manni bonen xene ku yi toxi duro. Menun do kane, xa o ku do kana faye. Yogonu wa sixo bene, o xay sixo xitele bene. Sine su jandu logonte, na yimbello naburenŋa, ti dangen do soxo, a do janka maxa gomunte. O ku jaman nangaba, xa fakka jakka duro, xinton nan pungu moyiremmu, kafonun pungu golli batu, i ganon xa pungu gol ɲaŋano. Ye Soninko, kota binnun dangi keta, kiyon norondi kammun xura. Yaxun nan xawa ŋuɲini keta, natu nanti kaccinte law ɲana naxani sita do, xayin ko lampeti sanga foyi. Ɲiɲan xotten to xa begi begi, xadi o no tadun toppu ɲa, jaganden do suxe, kudo o na keti biralate tarana. Tuwaxun na fanni ɲangolle, Soninko xaron ke fi na du golli sagati golle. Duna legere mankon toxo ɲani gaccintanŋu, Soninko xaron giri do haqqun batten ŋa, i na moxo raga soruntanŋu. Xarancuge keni ke yayi, a toxo ngeni Xenxo Biren Dangi. Ke yani. O wan kuɲini nanti gana mama, saro bilaro xarancuge ke facarinde noxondi. Xarancuge ganni. Yaba. A da lenki. O wa mulani différence to. Est-ce que xarancuge ya ɲi no ŋa ganni? A ga ɲi no ŋa ɲi kangal haladi. Isufu, an da ke tenda lingina moxo siri. Bawo o ku golle ke me fina, sere gebe gebe wono ŋa i ma fam. Xarancuge ŋono, safana ŋono, sugana ŋono. Xarancuge, Arabu mbanŋe, i wo xili nanti nashidu. A ɲaŋana i na ti ken da ŋa sha'iru. I xa ɲi xabilanu filli ayi, jahiliya ŋa xati ŋa. Yo. Ken ŋeni mambinnaxu ŋa xati ŋa. Sado xefare Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam billari. Ken kuna a di ɲi sorono ŋa soro benu. Awa, i ga ɲi sefe baraxaton kono. Moxo siri. Kun cefe ta baraxato, i ɲi kono ni i teŋindi kati tunka ɲugu ŋa ndi jakkitey. I ɲi kono na i du jakkite ti i me gusuraxu ŋa. I ɲi kono xadi, ke kuna, jahiliya ŋa xati ɲa ni silamaxunte no ŋa. Yogo na ti ke ni dolomi nana xore, i me me ɲi no ŋa, yo kundu, yo kundu, yo kundu. Donc, ke yaxare su i maxa, i na waso ti ku ŋa. Xa i kono ti koni moxoni, koni moxoni benu daxa munto ŋeni haremeremu maxa. Ken kuna, soro xa ɲi no ŋa soro benu, i ga ri ni nan cefe fino yogonu kamma tani. Donc, koni moxoni, koni moxoni benu daxa munto ŋeni. Yogo no xa yi xabila. Voilà, yogo no xa yi xabilan kono. Yogo i me ra wori ni sigi kati nabure ŋa si. Na jaki, jaki moxoni a ɲi me ga na sigi na terenka, a walla samana. Bon, o ɲi ku ɲa xilli xarancugu ŋa. Xa, a tuyi nanti nafa xore a ŋori gollu koyi. Bawo i kunda kun cefeta baraxato ɲa sababu yi, nan ke ti arabiyan xanne ɲimme safande nondini soro maxa. Nan ke tirni ti, diganta kurumba gebe yi, sefeta baraxato xanne noxo ŋa. Silama xulli falle. Ken kuna, sere gebe gebe ri fami na ŋulli bakka xenxo ŋa, na jahiliya ke toxono ŋa. I ri xarancugen deberi xadi, xa ke kille, i ri bogu xolla ŋeri ɲange ke noxo ŋa, nanti na sofo ko sofo benu do dina ŋa nte gemeri ku ŋa ra. Donc, a fankan curi ɲa sofo i sofo benu, i ga Allan piɲaruno haremeremu ɲonki ŋa, i ga haremeremu ɲa kabana bakka fiburu ɲange ŋa, ken kuna, na toxo ti hasa, a wo xarancugen xollo noxo ŋa, a so ɲa ti, diganta baraxato ŋa. Keni tanni o di masayila ŋutu arabun banŋe ɲa yi. Xa arabun bane fe bawo i kun bane ma a ri ti i ma kere. Donc, a wo konni, fonkullun banŋe ŋa, masayila français nun banŋe, o xilli nanti poème. Yogon xawtini slam. Ken kuna, bawo a xabilan fillani. Yogon no kun cafandini bane ya. Yogon xawno ŋa kun xalle na ta na ko soro na terenka. Alla di o ku kofu kun pe dalle mo yogon way. O ga na ri Soninkara yi. O ku Soninkara. Xarancugano ɲi no ŋa ganni, presque laytini, xaranmoxo suge ɲi no ŋa, ganni, ken kuna, xaralenmo ɲaga maxa, maxa xaranŋa na ɲageni, xarancuga na ɲani. A fankan cuɲi xarancugu deberini, xa xarancuge ke xa, koni moxonu filli woy Soninkan xanne ŋa, yogo tin ti beytandana. A yogo xo ti ndanga ti sere lemmo. Sere katano. An ŋo ti nanti sere katano ku kamana xarancugu ɲa ko. Bawo, xarancugu kitabu yogonu ɲi no ŋa, ken kuna i kunni, kuɲa xaranŋa. I ga na kun xara, i ga sefene fu beno kamma. Donc, i xa na kun ŋutu, an ŋu yini jakindu wa noxo ŋa, an ŋu yini Allanpinkonŋo wa noxo ŋa, an ŋu yini digan baraxatu wa noxo ŋa. Donc, an ŋo la modi ŋa na i telle juma ŋa, maxa modi ŋa na i dingda so, an ŋo sere katana yogo walla da batenŋa. Sere kate ke be fo si xarancugen palle. Donc, ken palle, xarancugun kitabu ŋono ŋa, masala wotini fo ra ŋa Burdatul Muxtar. Arabin kitabe ɲa ni. Ken cu ni fare maxankutonu ɲa yi. Donc, a su ni xarancuge ɲa yi. Ken do i me gebe. Donc, o ga na fayindi xadi, o walla nanti, o Soninkara yimme soro ŋono ŋa soro benu, i me ɲa sere katano, i xoyi o lala o ga kubentu sere katano ŋa, xa i ɲi xarancugun deberini. Hara ga na ɲi i geme sembe kita, bawo kiwu kunte bana, waxatunte bana, lenki technologie li, o kura worno studio ŋa ro clip ndeberini, pour que na a sanqi, na kiti sembe kinne. Donc, xarancuge digame dofoye, a wono ŋa gelli daru, a wono ŋa lenki xadi. A ra wo ɲaana tanni, différence bucine wo i do men xaŋa, i ɲa moxonu ŋa. Ke yani, an ga da suge kebe ko sasa, xenxo biren dangi. Xenxo bire dangi a ri kamo. Mani hakile la litay. Konun xenxene. Samasa. Tonŋu an ga na ti xenxo biren dangi. Amma ko sere ke nda sere be gi yaxo ŋa. Xenxo biren dangi, nke de ko Soninkara danŋa. Nke me wa noxo ŋa, xoyi Soninken tana nga noxo ŋa moxo be. Hara ga na ɲi o ga nta xenxene, o do xenxon nanti nta o tigono. Nke ni mulla o no yaxo ɲa ŋuɲi, ken kuna o na ɲaxa duna kurumban do bire kurumban ŋa, xa o na maxa mungu do o giri noxu ŋa, bawo o tini be nda mungu di giri noxu ŋa, an daga raxe ken na la samana ya. Ken kuna daru fo siru, o na ku ɲa duda sigi tontoyi, di ntere do lenki killi labanton kamma. Xenxo biren dangi. An ga na sefe ke meteren ka joppa do ŋotini, xari o na ŋulli ti sikke, xenxo biren dangi, xari o na ŋolli ti sobe, golɲan biren na moxo firi. O no yaxo ŋuɲi ti suxe, na gesundi dokkon cembendi ti dukite. O ku Soninkara fankancu, O ga na ɲi dagana dingira su maxa, o ga na i golle su deberini. Fo so geni fo na fante ɲa, a fo gebe o logino do soro ɲa batte ŋa. A wo ko finkinte laganti haju soro no kusi, mani ge sundana ɲa xirina a guma laga, maxa na kite laga dan daga no xoyo. Ken kuna, o na maxa dunŋe, nanti sere no ge su keta kati duna no kusi. O na maxa ɲa xoxe yi, i be nda ɲa xoxe ŋa ni falle, xoxe nte baka tenŋa, xoxe ni falle. Ke yani, n ga tini xadi o maxa ɲa sumalle ŋa. Parce que an ga na ɲa sumalle ŋa, an ken ta xo na n batte ɲa yi. Ken kuna, sere be ga telle debitere, a na ŋuta na lo ga duyi. A ni jilla noxo ŋa, ma ni yokulla noxo ŋa. A haju ŋa na kiɲe waxati be a na wutu. Donc, ke so koy nanti o kamana yogono a jidi. Donc, o na essayer, o na ke ɲa wara, o na ɲa o yi meni, o xa na tu nanti o ra wo fofo su deberini o du danŋa, xoyi tananu moxo. An da ke digame wureni, est-ce que lenki lenki o ku daga tunŋa ŋa, o da ho kita? Est-ce que o tunŋa daga yeke, a wureni, o na kamana, soro yogo no a jidi, tayba, o na ke ɲa wara na hotana, ma na mula na ke noxo bo. Bon, n gi xalle, n di furbanko ya. A wo sefene tunŋarankon kamma, a wo sefene taxanon kamma. A wo sefene dangano ɲime kamma. Donc, lante noqu bane duran xerexerene, mais an gere tunŋaranko ku benu ko. Kun karanga xenxo mbiren dangi, ani jabin kinni ti kan noqu yi. Sere gebe gebe wo telle tunŋa ŋa. A wo naburen kitta. Mais o ku tunŋa ndege, an ŋa tu nanti o ni bire ɲa gollini, ken kuna, nan keti birene tanni, a ɲeme. Parce que sere be an ga gollini xaso ɲa kota su. Donc, xaso ŋa na kara waxati be, an na kun xalisun su dépasser. An na yille gollini xadi. O dan ken kara waxati naxa. Tume ni minay. An na ŋun co a ɲana gollini. An na ŋun co a ɲana gollini. A na ɲi xa, an ŋa fo nan xawu ŋa la, i kun nan keti na folamani kitatanni, folamani be daga ɲana sobi nan keti golle go follaxe ŋuɲini i danŋa. Mananku ŋe. Mananku. Donc, i kun di fo murunu pour na ɲa xarle men bane ay. Nan keti follaxe go ŋuɲini tetanni. Follaxe ke be garni te xeeri gebe. O ra wo essayer na entreprise nun taxundi. Même ke réseaux sociaux i me kamma. Donc, web TV nu kende i me fo gebe. Pourquoi o ra ga nto xalisunu yogo ndo kunŋa? Manni ciki o ra ga nte usine yogo nde ben sorongo Soninkara yi xalisi gebe gebe ɲani ma xawo. Hara ga na ɲi a haqe tu inte ge feti. Millionnaire ni wala ma milliardaire ni ɲani. Kulla projet ni yogo nu taxundini, a ɲa soxoye kille kamma yi, soxoye mpay lenki na bure be ga yi xempa woyi ba. Mais soxoye lenki, Alla nte tini an tongi lenka wante ke bane, an na xalisi xoore kita ti ke ɲa yi. An ni xalisi lono golɲa ɲo ko ɲa yi, na li na, awa, golɲa moxon xara, soxanpo kan ni jeni, kan ni ɲana ke ɲiɲe, kan ni siron ke jiya, donc an na ken cuya xamuru. Est-ce que i be nda ken deberi, o ko hamidi do fo xaye xadi ba? Mais kudi menu po gebe an nonga, sere be kiti doron ŋa na an ke latiri berni. Xa sere suwa an ga golli na xaso ŋo keme wujine kita, ma ŋo milo bane kita. An ke ŋa na essayer sino fili, sino sigi, maxa sino karaji. Alla o kullu ko yogon deberni. Xa ku haqilla nun toyi. O ku xalle na tanu ga kita moxo be wona i ga kundunŋa. Ke maxa o xenxene. Tongu tongu xen xo biren dangi. An digame ke noxonde an kati noxu yogo yi, ya na ha xoren ŋa ke ŋa. Ŋa mula an na ke noxu xa hacari honne. Ke ŋa ni anti o no xannun xa. O no xanne ŋa o na xara. Moxo siri. Ke digame nta koni ni nan gaba, anta ke muku soninke ŋa nan gaba ko. A santene. Ŋa na ti o no xannun xara. Ke noxu xadi, ni Soninkara su a xilli. An xannen xara, a wure feti nan tan nan daga laten bane xara, Soninkan xannen ŋa. An xannen xara, a wure feti nan tan nan daga nti bane xara, Soninkan xannen ŋa. Bawo Soninkan xanne ke safande, a do a xaran kittuku, i xani fillo ayi, inte bana. Donc, soxalle ma xonŋo i men do men xanga. Même waxa dangi tege yogo di nke xirini tirindi, nanti nke, nka mana latiyan xarangano ɲa fasa, safanden karanga, Soninkan xanne. Kam moxoni, kubenu ga nti xotten cafana, nga nte safene kun kamma. Nti kempeti. Nke ni no ŋa Soninkara su a danŋa. Nke ga na ti o no xannen xara. An ke nga kebe safana Soninke ɲani. Ke ga fube safana Soninke ɲani. Yala xanne tanani ba? Nke de ko nanti Soninke ɲa, fube ga na no i be maxa daga na ken xara. Fube ga ni tonŋa, fube ga ni sahaba ŋa. Tant que xarangano ga kamana ngobo. Be surante ɲana i mambine koy. Tonŋu ŋen kebe ke ɲa lini semben kita. A handa gana kane. Donc, nke ni i su a xilli, fofo su ya a ga ɲana xaranŋe ɲa yi. An ɲimme xanne, an ŋutu, an ga na jatagende be Yusuf. Masala o na français ŋutu. Ma o na arabe ŋutu. A na lemene londi arabe ŋa, gelli a ga sino tummi, maxa sino karagiya. Ken ŋa na yi kene 20 sine. Ay gono an ga soro 10 su an ŋoni sere bane ma soro filla la sefene arabe ŋa. Bon. A fo sire. A fo sire. Ken palle kutte ke su, i ra wo xaranŋa kundunŋa tandi maxa salli soro a ɲeme. Bon, an ga na soro 10 wutu ɲi roni français ŋa. An ŋo ɲini soro o wa naxati haqe, kulla o sefene français ŋa, xa kutte ke su wo debrene. Parce que français ke xa mukke nan no fonne, dinanta arabe ŋa o ku yere, na sabu français xa na yan konni o bange ŋa na gaba. Ke su ni o na, o ri 20 sine wutu. 20 sine an ke na ken kutu baka har bere men wuyi ŋa lenki, mani men toxo. Wuyinte sere ra ŋa wo. I be nda 60 sine kita lenki an jire. Donc, ken ni Allan koye ɲa yi. An ɲi me xanne, Soninkan xanne. An do ken xoro wa. Gelli an geme daga taxu xarale xa ŋa yi me fina. I ga na an terndi nanti ke toxo ni ma na ɲi me wutin doroke. Est-ce que xaramoxo ɲani ken kanda? Xaramoxo ma kanda. I ga na an terndi nanti ke be garno yaxo ŋa kundu manne hara geme ko ya ŋa wutini yaxandu ŋeru. Bon, i ga na a toxon cafa. Nantan ken danga tanni sefe xotu ku serene kundu ayi. Ke ni ya ɲa yi, ke ni wa ɲa yi, ke ni a ɲa yi, ke ni ŋa ɲa yi, ke ni ɲa ɲa yi. Ken baane a nan ke maxa foxoten ŋa. An geri ken tutani geri fo safa déjà an ke ŋutu nan duguta. Bon, ke koy nanti sere na ɲi me yi, an posu dinanta na ɲa sere tana yi. An ɲi me xanne an na xara, sina baane, a wo xo an ga sino 10 ɲaana wande xannen xara ŋa. Ke ya ni nge ti soron da ŋa o no xannen xara. Tayib, ke ga na dangi, o hay waxati be sasa. Xarancugano. An ga to a ga kumba kamana, genre be dabari. Ke ma ino ŋa ganni ŋa. Xo i no yimme waxatinu ŋutu, no yimme alhalanu ŋutu, xo an ga ra ko moxo be. Gannin kon ku ɲi xarancuge, i ga ra hibe xara, dina ŋa ri ti kebe. A xo gabe basente ɲi ke ɲa kamma. A do arabin xanne ŋa da sefe xotu benu taxu taxu me kamma. A basente ɲi ke ɲa kamma. Mais lenki a ku ɲimenu a taxunu na mire, no alhalan payi na jate laga, na sugen ca hana gemunde. Est-ce que an ke mene nan gaba lenki Soninkara? Yusuf, sere su ga yi an me wono ŋa. Alla na tiniya, min me wori, xa men teno ŋa, ken ni digan duro ɲa yi. Soron go bongo Soninkara yi, soro be no ga xarancugen deberini, presque i gan xotin ke yi nan daga na li. Mais, toxo, a do daraja, ken ni Alla kuye ɲa yi. A wo kinni sere, sere be gedi saga. A wo sere xa kumane yi, sere be gedi saga. Xa ken do nanti ŋo tu min te tu, i nte bana ken ni Alla yi me taxandi moxo no ɲa yi. Ken kuna, xaramoxo Abdourahmane Korera wono ŋa, a wo baka Mauritania, a wo France ya. A ke ŋo xarancugun deberini, xo i nge ga deberini moxo kebe. Presque a do joppi nke kani, mais an pungu sina gebe. A xa ɲi sefene ke moxo wa yi, o taxu ɲa moxonu, o yimme alhalana, o fo gebe kona noxo ŋa. Donc, sege dinde wono ŋa, Mauritanie, ke kuna, a xa wo xarancugun deberini, kundo i menun po gebe, an ta ɲemene. Donc, nke be xage ni ŋo deberini. Mais, manindi nke xallen canqi fone, dinanta fo gebe, ken ni gol ɲa moxonu ɲa yi. Parce que xarancugana, na wori a na clip ndeberi xoyi sugano moxo. Presque laytini nke a na sara fana ŋa. Bon, n xar deber do maniya, parce que ni mulla nga golle kebe noxo ŋa a nan tuyiya. Sere ŋa na yagu ti jagundi yo ke ŋa, an ta xubana kitte. Ken kuna, xarancuge nke fayi, a linki da ŋa gelli mbucine. Xalla wori ma kota be ŋa ri ni jeley. N me na lo studio noxo ŋa, na enregistrement deberi. Nanti na audio ke bane wara. Soro 10 ra wo teren kana. Yobo. Xa na vidéo ndeberi, ken kuna na clip ndeberi, na scénario la noxo ŋa na sanqi. 100 sere ra wo teren ŋa, fayini. 1000 sere ra wo fayini. Ken kuna internet gama partout. Pour moi, hadamaren men na xawa an na ɲanga xuwa do bire mbatte ŋa. Maxa ɲa ta nan tin nan toxi mbatte ŋa xo gide ɲaana ŋa. Donc, ke ɲa ɲa sobi, donc, nke di gol ɲan kitte ke faraxu fonne, nan ke ti a tala ɲiri wandini. Tayib, xarancugano be no an paxari ko kundu. Est-ce que gol ɲalle maxu wa xa do me naxa? Gol ɲalle maxu me dangi o do me naxa ŋa fina. Xan cuxunte ŋo yi nanti gol ɲalle maxu ŋo dangi no do me naxa. Bawo xonna xunto do me naxa. Kapalle maxu, xanaxu, waxaxu, ke bana no do me naxa ŋa. Alla diŋa Usme me ɲi dingira bane. O na latume, yogono France, yogono Mauritanie. Donc, nke o tiyere, xa fo sunto do me naxa doron taxu fane. Moxo siri. Rapidement, a laxen kati suge ke noxo ŋa. Mo yogo xa i ŋa mula na honne ko ke noxu ne xa kamma. Ke ŋa ni politique ŋa. Politique. Nda politique nko digame ke noxondi. Yeba. Politique manda ken xarondi. O xaramoxo. An ŋa tu duna fofo su ga yi, o tin jinte mara sono xafu. Ke kuna, xadi yali ɲa laga, a wori a kampi moxo ɲa. Moxo siri, moxo siri. O ga na ti politique, an ŋa walla o ku sefano fo gibe, o ni walla killiŋer ɲaŋe ya kamma. Xa a kite do politicien xa yi me ɲa moxo ɲa yi. Ke pale politique ke me xote, gelli geme futoxo Soninkan xanne ŋa, a wure ni fero ɲa yo. Moxo siri. Nan ke ti fero yogonu wutu, fero benu do ga ɲaana sobi nan bugu mexey, na litti killu, killu benu ga ɲaana sobi nan dengi kane. Moxo siri. Xa o ku xallen pankan cuɲa, ken kuna na li fero yogonu wutu, fero benu ga ɲaana sobi nan cagandi do falle. Moxo siri. Bawo o ma fam. Ke ya ni ŋa ti politique ndo xonnaxun do kanun kara, xo Israël do Palestine, bulli kiton cu jege keta, mais hayban dembe tun taxu. Manni bonan xano ku i toxi duro. Sofo ku noxunu filiyan. Fana, o karanu. Surtout, yelimane maraŋa, masala, ku sino benu ge dangi kundu. An ŋo walla, politique ŋajaŋe, a ɲa sobi nan keti sumpalle mogon fatana saxen pabe. A ɲa sobi nan keti kanu yogonu karna soronŋo no ŋa har ke xumene kagumu inte sefene me daŋa. Ken kuna a su kitero maniya, politique n pami n balaxu. I da do xonnaxu ɲa ko fuma me. Donc, ku do politique do xonnaxu nta xawa kappa me. Bane. Politique ŋa na ro o kanu noxo ŋa, a maxa sabu i no falla koy me. O yimenu xa gedi me soxi moxo su, kambe ndo nene ŋo gajaŋa, xa me fami n balaxu n bane, nan ke na logo matana ro ndi gella ga na ɲigante me demana yige ŋa. Ke koy nanti, hadamaren maxu ɲi merante telle, me soxen palle, xa me soxen do xonnaxu, ke kuna, kun xa feti fosire. O kono, tali noxo ŋa xadi, nanti, ken kuna, sero benu xa ga taxunu nan cefe, na xaŋa nun koy me. Xa ku lawo me soxini, xa xarante me walla. Xa soro benu xa ga fo kono me falle ya, ke kuna abada abada, xa ku ɲana me da ŋa xonno ɲayi. Xarante gemme moxo su kam. Donc communication ni foy fu be a sire ŋen siri. Ken ni o taxu ŋa, o na ri réseaux sociaux no xa kamma yi. Masala n ke na daga TikTok ŋa, soninko benu ga no ŋa, an na soninko ku fankancu page nun payi daga na fayidini. O xaramoxo, a ɲi me o digamu mu kan toro ŋa waxati no, an ŋo taxunu na du tirindi, ke be ga kamma nan koni kundu, est-ce que soninka xanne ɲani ba? Waxati no worni wallahi n ke o digamu mu ku TikTok ŋa may, soninko, ay goni wo kono soninke, ay goni wo kono xanne tanay. Nalla ɲagana kena maxa ɲa soninke ŋa. Parce que n ke maxa ke gana ti ke ni soninke ŋa ta ni n ke me yagu ɲani ke ŋa. Na sabu a ga kebe bakki laxe ŋa, maxa a ga kebe debe no. An gana yogon tirindi. I wo tin ti xanne tananun coronŋo fonda me cu ɲana. O xaramoxo, fo yogonu fina moxo nan bana. Xa kumpeti bane de. O kuni soninko ɲayi. Soninke ni soninke ɲayi. Tana ni tana ɲayi. Hadamaren me su ga yi an do an ɲa moxo ɲani, an da mere moxo ɲani. Ke kuna bane su xa ga yanŋu ɲini xupirame wana n kamma, an gana bu ken noxo ŋa tani. O tini, seren tuyinte ŋa ti toren xari be an gana si an to alle mo can kura ŋa. An ke na ta ko réseaux sociaux kamma, ko tasu an ŋo kamma na an bugu ti sere go gundo ŋa. An ŋo kamma na sere go ka. An ŋo ni taxu na liti, digamu ben taro imentiya. Wandi yexunu, wandi kan xabaru, wandi sumpu, na li kumburu ta réseaux sociaux kamma. Man nafane. Nafante yi. Donc, n ke maxa kunni foyi fu benu gan xawani wara. Ke ɲani n getti kota su me xetunde WhatsApp do TikTok. Bulli kiton cu jegi keta, bullen peti fotana su i ganni, i gana i modin gollu ɲana maxa, golli bure walla fotana, i na ro, tappe ŋa tana daga bulu noxo yogo yi. Bon, ken bulle gana bugu sella ŋa keta haybe meri ba. Voilà, donc bulli kiton cu jege keta, mais hayban den betu ɲa fay kamana taxu. Manni bonen xenu o kuyi, toxi duro ɲanta. Tayi, xarancuge ke lenki lenki, an ke xoni da xanu, an ga kamana a dabari, alhamdulillah, an ga kamana développer an maxa. Est-ce que an ga mire na soro tintondi du yini xaranŋundi, ou bien kundi menu? N ci be ŋo ken kamma sidi. Xa, xarancuge ni fo goy. Fana laga sefena fu be kamma, n ke xalle na lankoye ɲayi. N ke ma xara sere su maxa. Ɲimme yindun kawantaxu, a do ɲimme liŋo, ŋara muriye, a do, n gede xenxon kutu duyi. Nanti min na ɲa keya, Alla deme ke ɲa ndin kiɲa, ken cigida xey. Ken kuna, an gini n ke terindi laga fo fana fana be kono fina, ken na nanti xarancuge serente sere xaranŋun neyi. A kitene sere ɲimme, an tuwaxu, an gotewu, a do an xanuye ɲa kattey. Ken ni bane. Fillandi, Alla wo seren gotondiney. Ken ni na kama ŋara killey, an gana yi mulla na xarancugen deberi, buguti ke kille do ke kille, kun kora wutini kunne xaranŋundun ŋa, xa xaranŋundu benu geni, an gana harta kuna kuncu xaraya, a gote ganta ɲimme, maxa a tuwaxu ganta ɲimme, maxa Alla nte tele kane. Soro ŋono ŋa soro benu yi ginke xille, même har daru, sere go den xari ni xarancugen ŋara katinŋa, ndema, donc, ku sofo, n ga tu nanti sofo benu nta xawa tokkini meyi, ku benu ga nta xawa ɲana moxo be, donc, ndi dema, pour que na ra muro kiney, kunne xaranŋundu ɲayi. Donc, kundi menu gubu gubu ɲanno ŋa, ngi deberni. Bon, presque la itini kuntunu soro, soro benu ngedi tinto di. Bawo ngandi folla kan taxi kane, ndi ranter no golle deber dome. Mais, message be geni, ŋo mulla na passé parce que sere ngi gebe ɲan xarndini, ŋo mulla na ɲa xo moxo, ŋo mulla na xarancugen tu, ŋo mulla na xaranŋundi. Mais, fu be geni, nke maxa nte tele taxu na xara, mais a xanuya, a gote na ɲaŋa, an nan taxu nan cimme, nan buri xenxonŋa, kudo nan keti a tu. Yo. Ok, an de, an xarancuge ke noxondi, ke ŋa ni xenxo bire ndangi. An da passage wo ko, ke ŋa ni ti, o ku jama nan gaba, xa a faka jakka duro. Ke digame wure ni mane? O ku jama nan gaba, xa faka jakka duro, xinton nan pungu moyremu, kafonun pungu golli batu, i ga non xanpungu golɲaŋano. Xarancuge ke gelli ngeri a publicité bukkine de bertani, kuro na soron cobindi te nanti xarancuge ngorde buga toxone xonxon biren dangi. Ndi ke noxu ne a kutu na wara. Saro xarancuge mbilla bugu, sere yogo rin tirindi, tinke ti o ku jaman nan gaba, xa faka jakka duro. Tinda kusufu toxenton de. Nti yogo nti toxenton ni. Xa, ni mula na mani ko. Masala o gi giri sefe réseaux sociaux ku benu kamma kundu. Maxa o gi giri sefe kanu ku benu noxon ŋa kundu. Soro benu ga kamma na ɲa sobi na soninkaxu illa bamburen ŋa. Kundi jakkanu ɲa yi soninko noxon ŋa. Hara ga na ɲi a ko ŋeŋer ɲa ŋeŋeni. Ken kuna fini yogo no kulla te gorino. Jakkan xa feti kende me. Jakkan ŋureni jida ɲa yi. Araben xanne ɲa ni. Ken kuna jakka li dina noxo ɲa yi. Sere an ga na fo kita, an nan xawa na taxe yogo bagandi Alla danŋa na kuyi. An ɲa xallen de. Xa a fofo su kabante nan ke danŋa ma sere tana na tono kita. Bon, sorongo bo ɲa nonŋa kunni o ku soninko noxon ŋa jakka ɲa yi, o ku xallu ɲa ni, xa i na fanto kamma. I ni tananu ɲa kamma. Sefe ke wure fayi kati kuwayi. Bon, digame be ga ken bata. O te xinto nan pungu moyremu, kafunu nan pungu golli batu, i ga no xan pungu golli ɲaŋano. An ŋutu nanti n ke xarancuge, n ga ra tini moxo be. An ga na taxu sefe baane su ga ya no xoyi kitabe ɲa yi, an di fasarni dagana. Ke ya ni waxatu nu n ke mo taxu na dutende se n ke xarancu ku benu su kono. Sorongo tu n ga kamana fu benu, n ga kamana tife ku benu kamma ba. Peut-être i wo tere n ga na ta daga munteni, mais est-ce que a ra mure ke mo kamana pami? Waxati ke be ke i la samana. C'est vrai, hakatu nu n ke me ga na an terinka. Ka ko n ga tina an poy ke a concentré nte ni buru. Est-ce que a ga ti ko ntarne an na ɲille sagene na xarancu kutu ni hajari. I ga tini be da sharaha. Xarangano ga tini be da sharaha. Moxo siri. Na ke lawure pour que soro nan katina fam harsa davantage. A ga tunu ke me wa mirne ken. Voilà. Donc ken noxu ɲi me wo fayini siri. Parce que sefon pe go bono xarancu gen daga killenŋa. An ni bifindini ya, maxa an ni dufondi, maxa an na i koti talinŋa. Donc n bage digame ke be sukandi ke a ya geni xinto nan pungu moyremu. Donc sere gebe ɲa nonŋa i me moyi. Moyi en peti fotana suyi, i ti tiŋe. An ga na daga sigi awre, masala mangoro tiŋe. Est-ce que an ni tira kenta ɲa kutuna yiga? Na fo moyinte toxono. An ni fo moyinte ɲa yigana. Ke wo koy nanti be su yaxe ni fo moyinte ɲa, na fanka ni fo moyinte ɲa. Mais an ga na daga sigi ti tiŋe wure fu be su gene kenta ɲa yi. Fo moyinte nte. An ŋa do toro na fo kutuba ke ba. An te fo kutunu. Bon, o ku xalle a sume ɲa xintay, xa sume ɲa fo moyinte. O ku xinto ɲa nan pungu moyremu ŋa. Lenki bire ke noxo ŋa. Na sabu, ke kuna o kamana soninkaxun toxo falle. Soninkaxun toxo falle xa feti nanti daga soninka ɲiramu londi, donc soninka xan xoren ko walla fotana jikku ke bane yani. Har darundi, masala bucine goriti, ke kuna n cofo noxo ŋa. Nti, sere su giran cama jikku sire ŋa, Alla n teregene ken kama ŋa ma dura ngiri. Bawo jikku no xoy time ɲa ga do hadamare mi batenŋa. Time ken da linŋo ando soronŋo gemme. Xa time ken da baxaso sire suntanti dalle ba. Bon. Diga legere be ga ken palle. Ken ni kan kay xinto na pungu moyremu, kafonu pungu golli batu. Golli batu. O xara moxo association be ga Soninkara linŋa o xen pate. Mais golli batte be ga no ŋanti ken ni association batte ɲa. An te gaba de. Ko tasu ko fonu ɲanta kono association su xa ga xalisi ngi be ɲa lona ko. Itele minay. Donc, n ke maxa o kafonu xaw kamana ngubo, dinanta o golli batunŋa. Et pourtant, daru association xorome yino ŋa debe ɲimme banere mu, i ya ɲi kamana kiti batun toxo debe ŋa, satonu, killu, dogotoronkanu, kundi menu fogebe. Mais association ku fankancu nafani minna i lenki. Donc, ŋo kamana cefe ke xa kamma. Donc, ke yani kafonu nan pungu golli batu. I ga no xan pungu golli ɲaŋano ŋa. O ku i ga no nan pungu o golli ɲaŋano ŋa. Sika sunta tiga me kedi. Tay, waxati in kuten taxa lato siri, daba. Est-ce que soro xaso kunu ga dangi, an di yogonu demu taxunu na masala xarancuge n kamma ba? Gandin koko. Bon, Alla ti tonŋu, meken ŋo jaxe kita. Nan taxu sere karanŋa, sere be ga xarancuge ɲa tu. Nan ti ni mulla o masala xarancuge n bane koti a kamma. Xa n do soronŋo masala na, ŋo goto n kiti maxa. An ŋo tu n ke xarancugi fano yogo ŋa. Ŋo tali yogo kuna noxo ŋa, n di mugu lemina mbucinne. Lemina mbucinne. A wo tini n jote ɲi maxa saralle ŋa. Xarancigen ŋo tini, n jote ɲi maxa siralle ŋa, gelli n to xullu nge sagi n ti binu baden taxundini. A me falla sage babu furanga ba. Donc, ndi ken ko lemunu xarancigen noxo ŋa. Mais suge ken digan bucinande, ŋo taxun tanni haqile men, n ti kun kama kunu ŋa. Men torongoyi, a di digan barxate wo ko tanni, nanti ti n jote ɲi maxa siralle ŋa. Bon, nke ma jate kundu ŋa, mais falle ŋa xarancuge ke safana tanni, ŋu kamana sefe yogo muru, ŋu kamana muru kura kita. Ko sime lemene ke digame ke. N ti ke de ken xa warno yere. Donc, ke wo koy nanti sere ŋo xarancuge ŋo tu noxon cu, ŋo espérer noxon cu. Mais tonŋu tonŋu, n do xaramoxo ke me taxu, nanti o masala xarancuge n bane kamma. Parce que n ga noxu be i ma xaramoxo wori no ŋa. Xaramoxo nu benu ga no ŋa, kun pete xarancuganu bane kun kunni, awa Soninkara sigi tonto ɲa masala n paba Kaba Jora, hari wuri ngiri a bange ŋa. Donc n da ke ŋo masala fo gebe kamma. Awo xarancugu debe deberni, xa a golle feti ke ŋa. Ko an ga tini sere be xalle ni xarancugu debe debane. Ke yani Dahaba, waxati ndo o ɲi yere, an sefe lagare. Sefe lagare nti gama. Ngeni sere xande ɲa kinni. Bawo, ŋo ke kono waxati gebe su, nge ga nte fofo sumula kalle yani. Nte toxo na ga ni waxati be xa har no ke latu. Bon, o xa wotini. Solution ta ya, a rini ya xa. A rini ya xa, Yusuf, nge ke. Nta la ɲaga na ga ni sasay. Bawo wotini, serenge di fo legeren ken ko tanni, fo tana ntaxa ken palle. A ke ya no, o na sere me. O ga na sere me, o ga na sere ti, o tini a har no koy me. Inchallah. Ken ke ni sere xannu ye. Donc, nge ke ni beso a kuyini, na beso na wari, surtout an ke ɲimme, an be ga sababi nan ke ti fo laxe xore yogo ŋuɲini nke danŋa, xarancu gana, saranne na littaxu plateau kama waxati gebe su, na haqillanun kini. Donc, keme, sere wuti ka xore, presque fata minera su, Afrika bu, nke maxa ken ni mara wuti xore ayi. Ke ɲaxale ante ɲemeni nke karanŋa, waxati su ga yi. Donc, nalla ɲagana ta, Alla gandi golle ke wuti sembe, lo da cugo fumantenŋa. Nan kiti golle ke ɲana golli nafante. Inchallah. O sura ga nafa kita a noxonŋa moxo be. Inchallah, merci. Waxati ndo ɲi yere, o waxa kuɲini na xa tiga na xa mama. Keni awa lenki taxenŋa, wa sigindini yere, waxatini no gemundi kota tana. Kota gume ŋa na dunŋe, inchallah, Africa Télévision pankan killen kamma. Chaîne ka hana be gara, awa Afrique su ka huma me boîte bane noxondi. Waxatini, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.